Super. Donc, je vais partager comme vous partagez donc le. Ok. Est-ce que الناس الكل قاعدة تغزر le chapitre numéro 8, adressage IP? Oui, monsieur. عندكم visibilité الناس الكل؟ Oui, monsieur. Super, d'accord. OK. باهي مش نرجعوا شوية. اي مش نرجعوا شوية على ال chapitre هذايا، OK. Donc قلنا ال chapitre هذايا donc فيه essentiellement IPv4 et IPv6. Pour l'instant, on va laisser tomber IPv6. لازمنا نكملوا IPv4 الكل، donc les adresses IPv4 الكل، ومن بعد نرجعوا على IPv6. Donc l'adresse IPv4, c'est une adresse IP de 4 octets, donc version تاعها 4 tout simplement. OK. سموها IPv6 على خاطر elle s'étale sur 6 octets. بعد en fait donc فما حوايج on les a zappés, hein. فما حوايج نرجعوا عليها توا. Par exemple, parmi les choses qu'on devrait voir dans ce cours, c'est le protocole ICMP. Donc, الناس الكل اللي تعرفوا le protocole ICMP. Donc, شكون ينجم يجاوبني على le protocole ICMP, qu'est-ce qu'il fait? C'est quoi le rôle du protocole ICMP? يخليك تريزيرفي ما بين un ordinateur, un ordinateur يعمل liaison ما بيناتهم. لا، ما يعملش liaison ما بيناتهم، mais il permet la vérification de connexion entre deux entités connectées, que ce soit PC ou le PC. Ouais. Voilà, en fait, l'ICMP il se trouve dans quelle couche du modèle OSI? Réseau. Voilà, donc dans la couche réseau. لا لا لا، في ال couche réseau، اما هو في اعلى couche réseau، donc يمس شويه في ال couche transport, donc OK, mais essentiellement في ال couche réseau. معناها صحيح. Voilà, donc en fait اذا كان نحب نثبتوا donc بالطبيعه بال protocole ICMP est-ce que deux entités sont connectées ou pas, la commande اللي استعملناها هي la commande Ping. Ping, صحيح، voilà, c'est la commande ping, très bien. باهي traceroute هذه تبعت نستعملوها وقت اللي نحطوا des routeurs, pour l'instant on va pas l'utiliser. باهي بالطبيعة رينا وانه في l'IPv4 عندنا une adresse IP، وال adresse IP هذيك متكونه من 4 octets، وكي ناخذوا un octet donc نكتبوه en binaire. Donc 192 هذيك donc نجمو نكتبوها en binaire لهنا، donc 190 et 2، donc بشويه بشويه هو مش يحب يردها en binaire. 192 تطلع 1 1 وباقي زيروات، 168 1 0 1 0 1 0 et cetera et cetera. باهي l'adresse هذه elle est de quelle classe هذه؟ C. Classe C. يعطيك الصحة. الماسك نتاعها قداه؟ 255 255 255 point zéro. يعطيكم الصحة. Point zéro. Donc أنا هي la partie hôte، أنا هي la partie réseau في l'adresse. الثلاثة الأولى réseau والأخرانية عسلة hôte. والثالثة والأخرانية hôte. يعطيك الصحة. Très bien. Ok, d'accord. Donc là, en fait, il va vous donner en fait des manipulations à tout ce qui est conversion binaire, mais شيء هذا تعرفوه en principe. Donc لهنا كيف كيف donc يوريك بشويه بشويه كيفاش تكونفيرتي vite fait les octets نتاعك كي يكونوا من décimal لل binaire. Donc aussi هذايا en principe راكم تعرفوه، donc c'est pas difficile. Donc هذا ريناه، donc voilà, donc une conversion binaire. OK. Donc هنا حطها en couleur على خاطر c'est la partie hôte وهي la partie اللي مش نخدموا عليها. OK, d'accord. Voilà, donc لهنا la partie réseau, لهنا la partie hôte. وقلنا في l'adresse IPv4، juste للتذكير برك، لهنا قداش نجمو نهزو من PC؟ قداش نجمو نحطو من adresse IP لهنا؟ 254. على هي 2 à la puissance قداه؟ و dans la puissance 8 moins 2. علاش moins 2؟ واحدة. الاولى adresse réseau والاخرى de diffusion. يعطيك الصحة، واحدة adresse réseau، واحدة adresse de diffusion. باهي، و donc فما lien étroit ما بين tout ce qui est adresse وما بين masque. طيب، نخلطولو، OK، نمشيو بشوية بشوية. Alors, tout ça, c'est des rappels. Hein. Ok, d'accord. Bon, لهنا, en fait, voilà, يعطيك la partie décimale, لهنا يعطيك la partie binaire. Donc, وال préfixe هذايا جبدنا عليه في cours. C'est quoi un préfixe؟ اش معناها un préfixe؟ جبدت لكم عليه. رنين معناها. لا، ال préfixe هو كي يعطيك l'adresse réseau plus le masque نتاعو. هذايا ريتو، هذا كله c'est un préfixe، واضح؟ Donc كي نعطيك اني l'adresse réseau plus le masque، donc c'est un préfixe. باهي، شنو نلاحظوا لهنا en fait؟ شوفوا شنو نلاحظوا لهنا en fait، شو عطانا لهنا؟ Classe A اما هي classe 2. اما هي /24. باهي، في الحاله هذه en fait كيف يعطيك une classe ويعطيك par exemple يحب un nombre de PC bien défini، شكون يغلب، الماسك ولا ال classe؟ Masque. ال masque، يعطيك الصحة، الماسك يغلب. Donc d'ailleurs هو لهنا شو يحط لك؟ يحط لك كي تحط /24 راهي 2 à la puissance 8 moins 2، معناها عندك 254 hôtes، mais tout simplement يبداو ب 10.1.1 point حاجة. Donc أول adresse تبدا بال point 1 وآخر adresse تبدا بال 254. 254، يعطيك الصحة، 254. و donc هذه c'est une adresse de diffusion، واضح ولا؟ واضح. Donc لهنا en fait c'est une classe A certes، mais ال classe لهنا ما عنده حتى اعتبار pour l'instant، على خاطر هو باش حاجته ب 254 adresses tout simplement، تاخذها بال classe A، بال classe B، بال classe C، peu importe، il suffit حطيت له الماسك اللي يحب عليه، donc vous allez limiter les nombres de hôtes، ok. طيب، علاش حطينا 2 à la puissance 8؟ Juste الجماعة جدد، لقمان وجماعة، علاش حطينا 8 لهنا؟ Pourquoi on a mis 8؟ مسيو، خاطر عندنا 8 bits في ال partie hôte. صحيح، donc جماعة جدد يومين. اي، يا باش نرجعوا لهنا في ال partie hôte، ريتش خذا 10 1 1، وهنا عندنا 8 bits، هما les 8 bits انا مش نخدموا عليهم tout simplement. Donc هما لهنا هكا 2 à la puissance 8 moins 2، اللي هما l'adresse الاولانيه و l'adresse الاخرانيه. ريت لهنا ما خداش point 0، واضح؟ ولهنا 255 aussi ما خلاهاش، على خاطر c'est une adresse de diffusion، donc c'est une adresse تمشي للناس الكل، لل réseau، لل sous-réseau هذاك الكل. طيب، شكون ينجم يفسر لي ال partie هذه كي حط /25؟ شكون ينجم يفسرها لي؟ يعني مسيو. Oui، نسمع فيك. معناتها هو كيفاش خذوا ال 3 bits، 3 couches ديال 3 blocs الاولانيين تاع ال classe C، وزاد تسلف un bit من ال couche hôte اللي مقابلته. لا، ما عادش تحكي لي بال classe تو، ما عادش تحكي لي بال classe، قل لي خذيت. نقولوا نحن خذا bit، تسلف bit من ال partie hôte الاخرانيه، معناها خاطر هما trois unités، هما trois parties réseau، ال partie الرابعه partie hôte، خذا منها un bit. لا، في ال cas هذه لا. يعني وقتاش تقول الكلام هذايا؟ وقت اللي تحب تعمل des sous-réseaux. وقت اللي تحب تعمل des sous-réseaux، يبدا عندك مثلا classe C وتتسلف bit ولا اثنين باش تعمل deux sous-réseaux ولا trois sous-réseaux ولا quatre sous-réseaux، الكلام تاعك ولا صحيح. Mais لهنا en fait il ne veut pas faire des sous-réseaux. لهنا. Qu'est-ce qu'il veut faire لهنا؟ لهنا il veut uniquement 126 hôtes هكا، هو حاجته ب 126 adresses فقط. شو عمل هو لهناك؟ Il a bloqué les 25 premiers bits. Il a bloqué les 25 premiers bits. OK؟ وقداش خلى في الاخر؟ قداش خلى؟ على خاطر هما الكل في الكل، الكل في الكل، قد ايه الكل في الكل من bit؟ الكل في الكل قد ايه؟ 32. 32، يعطيك الصحة، 32. عندك 8، اي 32 bits، عندك 8 و8 و8 و8، donc 32 bits. شو عمل هو؟ سكر منهم 25، سكر بالقفل 25 bits. ايش معناها؟ معناها انت باش تقعد، voilà، donc انت مش تقعد ال flexibilité تلعب على uniquement les bits restants. قداش قعدوا لنا من bit من 25 ل 32؟ 7. صحيح، قعد 7 bits. Donc هذاك علاش عطاك 2 à la puissance 7 moins 2. Donc هو en fait vous ne pouvez mettre uniquement que 126 hôtes، ما تنجمش تحط اكثر من 126 adresses، واضح؟ وبالطبيعه l'adresse الاولانيه تبدا ب point 1، l'adresse الثانيه تبدا و l'adresse الاخرى 126 وال diffusion 127 tout simplement. لهنا ما قالكش عمل لي sous-réseau لهنا. فهمت شنو الفرق يا هيثم؟ مش عاوز نسالك شنو كيفاش نعرف انا كيفاش وقتاش يطلب علي sous-réseau، وقتاش يعرف نعرف bloque؟ نقول لك مثلا، نقول لك je veux، مثلا نقول لك je veux faire un réseau qui comporte uniquement 126 hôtes، وهذا ولا لا؟ كي نقول لك je veux construire un réseau qui comporte uniquement 126 hôtes، un seul réseau، انت تو ما عادش لا يهمك لا في ال classe A لا B لا C، حط ال classe اللي تحب عليه وحط les 126 hôtes. كيفاش باش تحطهم les 126؟ تسكر بالماسك، تعمل slash 25. كي تعمل slash 25 يقعدوا لك 7 bits، donc 2 à la puissance 7 moins 2، 126 hôtes، امورك ستزيد. هذايا في ال cas اللي نحب نعمل uniquement un seul réseau. وقت اللي نحب نعمل plusieurs sous-réseaux، السؤال يتبدل، واضح؟ السؤال يقول لك je veux faire 4 sous-réseaux ولا 5 sous-réseaux، ولا السؤال يقول لك قداش عندي من sous-réseau اذا كان عندي par exemple l'adresse هذه slash كذا. هاك الوقت تدخل فيها حكايه ال classe. واضح. باهي، شكون ينجم يفسر لنا l'exemple juste اللي بعد؟ هذا. في normalement كيما l'exemple الاولاني، اما عندنا في l'adresse masque 26. باهي. نحي. شنو نلاحظوه؟ شنو هو اللي نلاحظوه؟ كل ما نكبر في الماسك كل ما نضيق على شنو؟ على ال réseau. على ال partie hôte، على ال partie hôte، صحيح. كل ما نضيق، كل ما نكبر في الماسك كل ما نضيق على ال partie hôte، معناها كل ما نزيد. Par exemple لو كان ناخذ slash 27، قداش يطلع لي؟ Slash 27 vite fait. 31، 32. 32, donc 2 la puissance 5 moins 2, 2 la puissance 5, 32, moins 2, 30, 30, 30، 30، 30. باهي، تو باش يجي سؤال للي بدا يخدم في ال série d'exercices تعرض له ما نجمش يجاوبه. En principe اخر question في l'exercice numéro 1 في ال série، يقول لك السؤال شو يقول لك؟ يقول لك اعطيني اصغر réseau في العالم. شنو هو اصغر réseau نجم نصنعه في العالم؟ ايش تنجم تقول له انت؟ مش معناها نضيق في ال partie haute maximum possible، معناها 2 à la puissance 8. معناتها ليه مش نحط la partie haute الصغيره le maximum possible، معناها مش تعطيه une adresse quelconque slash قداه؟ Slash 32. Slash 32. صحيح. 31. صح، خلينا واحده واحده نجاوب. كي تعطيني slash 32 تعرفش معناها سكرت على ال partie haute الكل، ما تنجم تحط حتى adresse. Si si، معناها 31. سامحني، كي تحط لازم يكون من بعد واحد. اوصلي، كي تحط 31 مش تاخذ 2 à la puissance قداش يعطيوك؟ 2 à la puissance شنو؟ Zéro. لا، كي تاخذ 31 la partie haute شو يقعد فيها؟ Puissance 1. 2 la puissance 1 قداش يعطيوك؟ 2 معناتها zéro. يعطيوك زي هو شنو معناها؟ هو l'adresse réseau و l'adresse de diffusion، صح ولا؟ ما تنجمش تصنع réseau. تنجم تصنع réseau عندك deux adresses برك، عندك l'adresse الاولانيه بالكل و l'adresse الاخرانيه بالكل. Est-ce que vous pouvez construire un réseau juste عندك réseau diffusion؟ ما تنجمش. ما نجم نحط DC ات في الوسط؟ لا. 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 Donc je ne peux pas. 32 ما تمشيش، 31 ما تمشيش. 30. يعطيك 30. الصحة. Donc اصغر réseau في العالم نجمو نعملوه هو /30. /30 يعطيك 2 à la puissance 2 و 2 à la puissance 2 تعطيك 4. ال 4 فيها l'adresse الاولانيه و l'adresse الاخرانيه، هذوما ما نحسبوهمش. وقداش يقعدوا لي من PC؟ زوز. زوز. نجموش نربطوهم ببعضهم؟ نجم. تحلت المشكله ولا ما تحلتش المشكله؟ حل. باهي، يقول القائل ليه نسال فيكم في سؤال كيما هيك؟ على خاطر entre les routeurs ديما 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 نعملوا /30. تو انت كي تربط deux routeurs ما بينات بعضهم تستحقش اكثر من /30 انت من adresse؟ قداش حاجتك من adresse entre deux routeurs؟ عندك l'adresse نتاع l'interface الاولى نتاع ال routeur و l'adresse نتاع l'interface الثانيه نتاع ال routeur و l'adresse بالطبيعه نتاع ال réseau نتاعها و l'adresse نتاع ال diffusion نتاعها وفا. Donc, généralement, tous les routeurs, ils sont connectés avec un /30. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية، كي نحطوا /30 نسكروا على الناس الكل. معناها وقت اللي يحب واحد يبيراتي لنا ال réseau نتاعنا ما نجمش يحط كابل ويخو adresse، علاش؟ على خاطر /30. صحيح ولا غلط؟ صحيح. Voilà. Donc, voilà, donc le /30, c'est le plus petit réseau qu'on peut construire. Et généralement, donc, entre les routeurs, ديما نحطوا du /30. وبعد نعطيكم des exemples concrets حتى في les ZED نتاعنا، نوريكم les configs نتاع les équipements نتاعنا. OK؟ باهي، voilà. Donc, voilà, donc لهنا en fait, إذا كان on veut schématiser notre réseau ب /24 hein. Donc شوفوا شو عمل لنا هيك. لهنا حط une adresse، donc لهنا باش تبدا 1 1 1 1 1 2 1 1 3 4 5 6 7 حتىش 254. Par contre ال 1 لشكون عطاها ال 1؟ عطاها للروتور. صحيح، تعطيها للروتور. وش قلنا احنا للروتور احنا؟ Qu'est-ce qu'il prend؟ ياخذ اول adresse. والا اخرها. صحيح. احنا فهمت نحطوا اول adresse. Très bien, voilà. Donc ديما l'interface نتاع الروتور تاخذ يا اول adresse يا اخر adresse. باهي. Voilà. Bon, لهنا en fait بالطبيعه هو en fait باش يلقى l'adresse réseau يعمل opération simple برشا، ياخذ l'adresse نتاع l'IPv4 وياخذ الماسك ويعمل لها l'et logique نتاعها. Vous connaissez le et, le and؟ Voilà, donc juste يجمعهم يعني هزو. لا، مش يجمعهم، يعمل le et. يجمعهم. لا، تغلب. يجمعهم. يعمل et logique، معناها 1 1 تعطينا 1 1 0 تعطينا 0 1 تعطينا 0. يعطيك الصحة، و 0 1 تعطينا 0 و 0 0 تعطينا 0. Ok. Voilà. Donc, si vous faites le masque plus l'adresse, vous faites un et vous allez trouver l'adresse réseau. باهي، علاش نعطي فيكم في حكاية كيما هذه؟ على خاطر في ال série d'exercices عندنا un exemple يعطيك réseau كبير، vraiment كبير برشا برشا برشا، وفيه beaucoup de sous-réseaux، كيما نقولوا فيه 16 sous-réseau، ويقول لك اعطيني l'adresse نتاع sous-réseau numéro 4 ولا اعطيني l'adresse de sous-réseau numéro 8. Donc انت بالطبيعه مش باش تقعد تصنع له في les sous-réseaux الكل. على خاطر ça va prendre beaucoup de temps. Donc انت juste مش تاخذ une adresse من ال sous-réseau اللي مش نعطيهولك plus le masque، باش تعمل un et logique et تطلع l'adresse نتاع ال réseau. OK، donc هذا باش نعملوا عليه aussi un exercice. باهي، فما méthode واحده اخرى. اعطيني شنو ال méthode؟ مسيو، في ال exercice اللي عملناه في اخر مره ذاك تاع suppression sous-réseau، كان ذاك كيف تطلع انت ال trois chiffres ولا ال quatre chiffres بتاع باش تلعب بهم sous-réseau، لازم تطلع ال numéro بتاع ال réseau. معناتها انت فيه قال لك ال numéro 8، تمشي انت لل code binaire اللي فيه 8، هذاك هو sous-réseau numéro 8. صحيح، كلامك صحيح، c'est vrai، هو كلامك صحيح، mais ça sous-entend، ايه مش نجاوب، اما ça sous-entend اللي لازمك تكتبهم الكل ولا لا باش تطلع انا هما sous-réseau؟ مش لازمك تكتب 0 0 0 0 0 1 1 1 0؟ مش لازمك الكل تكتبهم هذوما؟ عليه انا كنت نحط لك monsieur 2 à la puissance 4 égale 16 sous-réseau، نحط لك مثلا اللي تحت ال code binaire اللي هو 8. اجي نقول لك حاجه. معناتها ظهر انا نعطيك حاجه، في ال classe A ولا حتى في ال classe C، نعطيك حاجه في ال classe C par exemple، mais نهبط لك ال /16، وتعرف انت اللي في ال classe C les trois premiers octets هما considérés pour les réseaux، صحيح ولا لا؟ Oui, monsieur. Donc là, en fait, vous allez voir et vous allez trouver un problème. فهمت؟ معناها en fait الحل الاسهل وانك تعمل un et entre les deux. Mais بالطبيعه بشويه بشويه بالخبره تولي فيها فيها تنجم تطلعها، OK؟ Donc الكلام هذايا en fait ما نجم يكون فعال الا ما ناخذوا un exercice ونعملوه ونشوفوا en fait la difficulté où se trouve. تفهمنا؟ شو عندي سؤال. تفضل. مش يا اخي في كيش مش نجمو بال adresse وال masque، ال masque ديما نحطوه .0 يعني. ال masque تحكي؟ آه، masque. لا آه. لا لا، ça dépend le masque. اللي مثلا كان ينجم يكون لهنا 10 10، وهنا le masque لهنا يكون مثلا 128. اذا كان يكون هنا 128، ايش تحط انت لهنا هيك؟ قداش يولي لهنا هيك؟ 0 1. قد 0 1 بعد 0. Bon، 0 1 مش تعطيك 0، mais كان نجم يكون تعطيك حاجه اخرى، 100 par exemple 224. 224, vous allez trouver 224. Ouais، مش تلقى certainement 1 ici par exemple. وقت اللي مش تعمل 1 et 1، مش تلقى لهنا، واضح ولا لا؟ واضح. اي، وقت اللي باش تعمل 1 et 1 لهنا مش تلقى certainement 1، donc l'adresse réseau مش تتبدل، forcément l'adresse réseau مش تتبدل، OK؟ ولا هو اللي يعطينا الماسك مش احنا اللي نطلعوه؟ لا لا لا، en fait هو يعطيك masque. Bon، نجم نعطيك des exercices ونقول لك طلع الماسك، راهو فما في ال sens inverse مثلا. ال sens inverse شنو؟ مثلا نعطيك l'adresse réseau، نعطيك l'adresse IP ونقول لك طلع لي الماسك. هاي شنو l'opération اللي نعمل؟ العكس نتاع et. هاي voilà. Donc هذا بشويه بشويه تنجيو في des exercices راهو. يعني نعملوا not. اي، في l'adresse IPv4 و l'adresse réseau تولي ونطلعوا الماسك. طيب. واضح. لهنا en fait الناس الكل تعرف تحط هنا adresse IP، بالطبيعه الناس الكل هنا متهنين نعرف نحطوا هنا adresse IP الناس الكل. اي، مش نعرف. باهي، ردوا بالكم في ال gateway. وريتوا المره اللي فاتت وقت ما حطيناش ال gateway شنو اللي صار لنا. ال gateway نتاعنا généralement، اي، généralement c'est la passerelle نتاع ال réseau نتاعنا généralement، OK؟ ردوا بالكم ال gateway. Donc فانا réseau انت موجود وشنو ال passerelle نتاعك، OK؟ Voilà, donc بالطبيعة باش تطلع une adresse IP ipconfig في ال Windows ipconfig. اذا كنت تحب تعرف plus d'informations, ipconfig /all. Donc تكتب ipconfig /all. OK, bon, هي تعملها لكم ipconfig /all. OK, لحظة بركة. cmd ip لحظة بركة. انتم قاعدين تشوفوا في ال PowerPoint بركة. اي مسيو. اي باهي، باش نبدل، juste باش نبدل. Intégralité. OK, donc c'est bon, هكا تلقاو. Donc vous pouvez faire ipconfig /all. ريتو قداش طلع ولا قاعدين تشوفوا ولا؟ اي مسيو، قاعدين نشوف. قاعدين تشوفوا. فما الفرق ما بين ipconfig وما بين ipconfig /all. كي تعمل ipconfig برك تعطيك des informations non détaillées. كي تعمل ipconfig /all باش تعطيك des informations détaillées. Donc لهنا, en fait, si je vois un petit peu, باش نلقى l'adresse IP نتاعي. Donc انا مكونكتي بال Wi-Fi. OK, هذه adresse physique, donc ال MAC address. بالطبيعة عندي DHCP اللي هو ال routeur Wi-Fi اللي عندي, donc ال modem. Donc عطاني une adresse 1.13. OK, وهذا donc DHCP وال DNS هذا من كل كي. Donc لهنا ريت ال DNS ماهيش 888 ولا ال DNS نتاعي. Donc en fait هو ال routeur Wi-Fi نتاعي، هو بيدو مش يخرج على d'autres serveurs DNS. بعد تنجيوها الحكايه هذه. باهي، نرجع لل cours نتاعنا. OK, c'est bon الناس الكل، رجعنا لل cours. اي مسيو. بريك. باهي، ال transmission, les types de transmission في l'IPv4. وبالطبيعه les types de transmission تختلف شويه في l'IPv6، شويه بركه مش برشا. En fait عندنا des transmissions نسميهم unicast. شنو هما unicast؟ Donc ce sont des paquets اللي يتتبعث من source برك ل plusieurs sources. كيما لهنا vous voyez, donc le routeur, donc لهنا source 176 16 4 وال destination 16 4 253 هذا. Donc le routeur شكون يبعث لهنا هيك حسب ال source وال destination. C'est un paquet qui est envoyé uniquement à une seule destination. شكون يبعث هذا ال paquet؟ الاخر واحد هيك l'imprimante. صحيح. L'imprimante. على l'imprimante, voilà. Donc هذه تسمى mono diffusion, mono diffusion ولا نقولوا لها unicast. L'unicast هو en fait une entité تبعث une autre entité. Généralement les types de transfert unicast يعملهم ال routeur. ال routeur يحبس tout ce qui est diffusion. اذا كان جاتو des diffusions من plusieurs PC يحبسهم ويعمل juste l'unicast. واضح؟ Juste يبعث des envois unicast. ال routeur donc ديما يحبس ال diffusion. فهمنا؟ Voilà, donc là, le routeur, qu'est-ce qu'il a fait? Donc, il a transféré quelque chose للماكينة هذه. Ok? هذه c'est une transmission monodiffusion. Ok? من بعد بال broadcast اللي جيناها وقلنا عليها donc pas mal de fois. Donc ال broadcast c'est source تبعث للناس الكل. Diffusion. كيفاه؟ تاع diffusion, monsieur. صحيت، يعطيك الصحة. L'adresse نتاع diffusion. Voilà. Donc là, en fait, tout simplement, au lieu ال machine هذه ولا الروتور هذايا يبعث بالكعبة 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 بالكعبة، donc ينجم يستعمل l'adresse de diffusion ويبعث un message للناس الكل. Ok, donc un message للناس الكل. فهمنا؟ وبالطبيعة لهنا en fait les routeurs ne transmettent pas les diffusions. ريت لهنا، ريت remarque لهنا، les routeurs ne transmettent pas une diffusion. لهنا en fait, généralement, le routeur عمره ما يبعث les diffusions. ديما il limite tout ce qui est diffusion باش ما تدخلش بعضها. Donc ال broadcast هاو لهنا، هذه ال zone de broadcast، واضح؟ وعملناه في fondements réseau للي يثبت قريته شويه. Tiens, on va rappeler un petit peu. Monsieur, collision. صحيح، les zones de collision، يعطيك الصحة، les zones de collision. Donc قريتو les zones de collision. Donc مثلا كل واحد يمثل zone de collision هذا، كل bras، كل fil هنا يمثل une zone de collision. Ok, على قد ما نقصوا من ال diffusion، من ال broadcast، على قد ما يكون خير لل réseau. Mais parfois on n'a pas le choix parfois. عليه مثلا وقت une machine تحب تاخذ une adresse IP pour la première fois وتحب تلوج un serveur DHCP, elle est obligée de passer par une diffusion, on est bien d'accord? صحيح ولا غلط؟ يعني تاخذ adresse. Obligatoire. تو ال machine تتحل pour une première fois، ما لازم تعمل diffusion ولا لا؟ باش تلوج على serveur DHCP باش تاخذ une adresse. Donc elle a pas le choix. Parfois, on n'a pas le choix de faire une diffusion. هنا نعطيكم un cas de figure, on va dire. ال machine هذه تحلت pour la première fois وتحب تاخذ une adresse IP، ولهنا عندي serveur هنا، imaginons لهنا عندي un serveur DHCP. Ok, donc ال machine هذه, qu'est-ce qu'elle va faire pour la première fois? باش تعمل une requête monodiffusion ولا multidiffusion? باش تعمل broadcast ولا monocast? Monsieur, broadcast. هذه مش تعمل broadcast. علاش broadcast؟ مش obligatoire تعمل broadcast. خاطر date جديدة، ما عندهاش adresse. هي ما تعرفش l'adresse نتاع ال serveur هذاك. ال broadcast مش يعمل، مش يمشي لهذا ومش يمشي لهذا ومش يمشي لهذا ومش يمشي لهذا. باهي، هذايا est-ce que تهم ال requête ولا ما تهموش؟ ال requête اللي عملها هذايا تهم لهذا ولا ما تهمش؟ تهم هذاك. فاش تهمه؟ على خاطر تنجم تكون l'adresse نتاعو هو يعني. لا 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 لا. يبعث له adresse. هذا ما تهمه في حتى شيء. هو علاش يلوج؟ هو على شكون يلوج هو؟ على l'adresse IP بتاعه. لا، على ال serveur DHCP. وين يلوج على ال serveur DHCP؟ باش ياخذ une adresse. باش يعطيه adresse. Adresse. Donc هذايا ال requête كي تخلط لهذا، هذا ايش باش يعمل لها؟ باش ما يقبلهاش خاطر déjà عنده. Il va la supprimer. وهذا؟ كيف كيف. وهذا؟ Supprimer. وهذا تو الروتور ايش مش يعملها؟ باش ياخذها ويرجع l'adresse. ياخذها. تو هي جاتو broadcast ومش ابعثها لل serveur DHCP، مش ابعثها كيف اني broadcast ولا anycast؟ Anycast، خاطر الروتور يعمل كان anycast. صحيح. Donc ال routeur مش ياخذها broadcast، مش يوقف ال broadcast. ومش يردها unicast، مش يجي لل serveur DHCP هذايا ويقول له راهو ال PC هذايا يحب على une adresse IP، واش تقعد خدمة تمشي هكا de cette façon. على كل حال باش نتعرضوا له ال chapitre هذايا نتاع DHCP، on va essayer de le comprendre convenablement. طيب، transfusion en multidiffusion. راهو اسمعني، راهو فما فرق ما بين broadcast وما بين multicast. شنو الفرق ما بين broadcast و multicast؟ Broadcast و multicast، شكون ينجم يقول لي شنو الفرق؟ Monsieur، broadcast يبعث الناس الكل يعني. صحيح، وال multicast؟ وال unicast مثلا ال serveur PC كاو من غير les PC الاخرين ياخذوا les adresses. باهي. Multicast، نحن نحكمش unicast. قال لك multicast. ال multicast شنو ال rôle نتاعو؟ برشا diffusion. الماشينات الكل مثلا، par exemple. في الكل هو broadcast. اي، وفي ال multi يبعث كيما نقولوا نحن ال partie hôte الكل 254. يبعث ال groupe برك، c'est ça. ال multicast مثلا يبعث ل groupe معين. Imaginons، فما ثبت معايا مليح، imaginons عندي réseau، ال réseau هذا قسمته plusieurs groupes، OK؟ كي نعمل requête broadcast توصل les groupes الكل. كي نعمل requête multicast اش معناها؟ معناها je destine un seul groupe. واضح؟ قاعدين تفهم فيه ولا؟ ال multicast تبعث uniquement ال groupe نتاع hôte. مثلا انا عندي groupe فيه 5 بيسيات، و groupe اخر فيه 10، و groupe اخر فيه 10. كي نعمل un multicast، كي نعمل un broadcast يبعث الكل. الجروبات الكل تاخذ. كي نعمل مثلا multicast ندستيني، نقول نحب نعمل multicast uniquement لل groupe اللي فيه 5 بيسيات. واضح ولا لا؟ 5 بيسيات. Donc معناها ال requête توصلش للاخرين؟ لا، ما توصلش. شنو هو الفايدة نتاع ال multicast؟ هاو قالها لك لهنا. Réduire le trafic. صحيح، ما يطيحلناش ال réseau. Donc il va réduire le trafic، ما يطيحلناش ال réseau، على خاطر il faut savoir اللي plusieurs requêtes multicast يطيحوا لنا ال réseau، يرزنوا لنا ال réseau. واضح؟ كيف مسيو؟ كيف ال trafic بالطبيعة ال multicast كي كثر من ال multicast من ال broadcast يطيح ال réseau، يثقل ال réseau. واضح؟ معناها كي يقول لك réduit le trafic معناها il réduit le débit، معناها نحكيو على ال débit. الحاجة باهيه هو انه l'IPv4 قال les adresses de diffusion هذوما باش نعمل لهم plage وحدهم، لا هي في ال plage A، لا هي في ال classe A، لا هي في ال classe B، لا هي في ال classe C، classe اخرى اللي هي تبدا، صحيح، تبدا 224 وتوفى 239. فتو بعد نرجعوا لهم نشوفوا لهم les classes هذوما، هي classe D. يعطيك الصحة. باهي، هذه حاجة أخرى. طيب، فما حاجة، فما plage d'adresses أخرى، أما ما احنا ما نخدموش بها في l'IPv4، نخدم بها في l'IPv6، أما هي موجودة في l'IPv4 أما عمرنا ما خدمنا بها، اللي هي ال link local. هذه ال link local، ريتوها ال link local هذه. Link local هذه généralement en fait c'est un type d'adresse اللي ما نخدموش به في l'IPv4، موجود ما نخدموش به، mais ولا عنده فاعلية كبيرة في l'IPv6، ولينا نجمو نخدمو به. Link local donc هذايا باش نشوفوه essentiellement في l'IPv6. OK، من بعد عندنا des autres adresses اللي هما ce sont des adresses étendues globales، يبداو من 224.0.1.0 حتى 224.0.1.1. هذوما ils sont réservés pour le protocole NTP. اللي ما يعرفش le protocole NTP، le protocole نتاع الوقت. اش معناه الكلام هذا؟ معناه par exemple نجي انا في l'ISET نعمل serveur نتاع وقت. شنو يصلح لي ال serveur نتاع وقت؟ مش ي paramétrer لي les serveurs نتاعي و les PC اللي في ال IZ الكل اللي كي على نفس الوقت. مثلا هو عنده العشرة ودرجين، لازم l'IZ الكل و les PC نتاع l'IZ الكل العشرة ودرجين، بال date، بال jour، بال l'heure. هذا ال protocole NTP. باهي، تو شكون يقول لي شنو عليه نعملوا في الكلام هذا؟ بروتوكول شنو مسيو؟ NTP، NTP هو. مسيو، باش ما يبقاش كل PC يمشي يبدل له الوقت والطون فرد مرة يعني. خير من هيك، على خاطر imaginez انت وتصير نحب نهبط fichier من serveur معين، نحب نهبط fichier من serveur معين. اذا كان ال date في الوقت ما يقلقش، ال date نتاع ال PC نتاعك وال date نتاع ال serveur بعيد على بعضهم، ال fichier ما يهبطلكش، ال fichier ما يهبطلكش. وتنجموا نتوما مثلا جربوها حتى وحدكم، ال PC نتاعك ردوا 1000 و ردوا 2018، حط اي date في 2018 وامشي هبط اي logiciel وال date نتاع ال PC نتاعك في 2018، ما يهبطلكش. تفهم فيا ولا؟ وهذه تنجربها لكم في ال Linux، نجربها لكم في ال Linux، على خاطر لازم ديما الوقت. شنو يساعدنا الوقت؟ يساعدنا مثلا، مش نعطيكم exemple بسيط، مثلا في ال Linux مثلا عندي logiciel version وصل ال version 1.4 في 2020، وصل ال version 1.4، وفي 2018 هو في ال version 1.1. واضح ولا لا؟ باهي، انت تحط توا ال PC نتاعك 2018 وتحب تهبط ال version الاخرى اللي هي 1.4 اللي هي مصنوعة وقتها؟ في 2020. في 2020، اذا ما نجمش يهبطها لك. donc ديما يقعد يطلع لك في des messages d'erreur حتى لين تعمل le protocole de temps. هذايا le protocole de temps اللي هو مش يحط لك le temps convenable باش il va se synchroniser avec les serveurs du monde. داير هات نوريكم le serveur de temps وين موجود عندي في ال Windows. باش نقص شوية ونوريكم ال protocole NTP في ال Windows. لحظة بركه. partager لكم باش نوريكم. باهي. Sécurité. OK. نوريك. Est-ce que الناس الكل قاعدة تشوف ال PC تاعي؟ اي مسيو. نشوف باش نعمل انا. Panneau de configuration باش تمشي ال horloge، مش نمشي date heure ومش نمشي temps internet. ريتها هذه ولا temps internet؟ ايوه ريتها. اقراو لي شنو هذا، اقراو لي ترى. Cet ordinateur est configuré pour se synchroniser automatiquement avec Time NS.gov. Donc là, c'est un serveur de temps. يسانكرونيزي موجود quelque part في العالم، donc يسانكرونيزي في الوقت نتاع ال PC نتاعي. OK، وهذاك علاش كل ما نحل ال PC نتاعي نلقاه ال date نتاعو صحيحه والوقت نتاعو صحيح، ونجم نبدلو هذا. راه هوا نجم نبدلو هذا، نجم نحط adresse نتاع serveur نتاعي موجود في l'ISEP par exemple. نحب اني par exemple اذا كان في réseau local نحط l'adresse نتاع ال serveur اللي موجود عندي في l'ISEP، donc يوليو ال PC يات الكل ils vont se synchroniser selon la date et l'heure اللي موجود في ال serveur نتاعي. مفهوم؟ مفهوم. بريك نرجعوا لل présentation تاعنا. تك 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 في ال header. C'est bon, الناس الكل هيك؟ C'est bon. باهي، le protocole NTP ما عادش تنساوهولي؟ ان شاء الله. ان شاء الله. راهو هذا الكل تسأل عليه في ال Cisco، donc في ال examen final نتاع Cisco راهم يسألوكم حوايج كيما هيك. طيب، توا باش نجي لحاجة très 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 intéressante اللي ما وريتها لكمش وما حكيناش عليها بالكل، الا هما les adresses publiques و les adresses privées. Donc احنا jusqu'à maintenant قرينا les classes A، classe B، classe C، عرفنا نحصروا la partie hôte، عرفنا نعملوا 2، 3، 4 sous-réseaux vite fait، donc segmentation تاع les réseaux. Mais en fait الحاجه اللي ما تعرفوهاش وانه في ال classe A عندي des adresses publiques و des adresses privées، وفي ال classe B aussi عندي des adresses publiques وعندي des adresses privées، وفي ال classe C عندي des adresses publiques وفي des adresses privées. ايش معنى الكلام هذا؟ Il faut savoir اللي إذا كان أنت تحب تدخل على الانترنت pour naviguer لازمك une adresse publique. أي واحد فينا obligatoire عليه باش يدخل الانترنت لازم une adresse IP publique. مفهوم؟ واضح. واضح. طيب. اما l'adresse publique هي payante على عكس ال privée اللي هي gratuite. المشكل اعظم من هيك. المشكل هو انه ما عندناش اعداد كافيه publiques للناس الكل. ما عندناش. مش على ذيك، مش صحيح. مش على ذيك IPv6. على هذا en fait مش نستعملوا، يعطيك الصحه، les adresses privées. Donc مش نستعملوا des adresses privées، ها باش نقول لك علاش. Donc اول مشكل نتعرض له مع les adresses IPv4 وان on n'a pas de nombre suffisant d'adresses IPv4 باش نردوهم publiques للناس الكل، معناها ما نجمش كل واحد ياخذ une adresse publique ويخدم بها. Donc d'où جات فكره اخرى وانه من les adresses de classe A et B et C نعملوا plage نحياها اللي هي نستعملوها uniquement لل privé. مثلا مش نجيو في ال classe A نحيو ال plage اللي تبدا من 10 0 0 0 حتى ل 10 2 5 5 2 5 5 2 5 5، وفي ال plage B نحيو ال 172 16 0 0 حتىش 172 31 255 255 255، ونفس الهدرة لل classe C نحيو 192 168 00 و حتىش 192 168 255 255. طيب، شنو نعملوا بهم الساعة les adresses privées؟ أول حاجة نجموا نكومونيكيو بهم في adresse de réseau local، ماناش محتاجين باش الناس الكل تطلع على ال réseau اللي موجود عندنا في وسط l'ISEP. لو كنا نخدموا بال adresse IP publique معناها كان ينجم اي واحد. يدخل من برا ويشوف اش قاعدين نخدموا لداخل. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية انه نجموا نستعملوا les adresses هذوما uniquement pour discuter entre nous dans un réseau local. Mais احسن حاجة وانه les adresses اللي نخدموا بهم في ال réseau local الكل نجموا نطلعوا على une seule adresse publique. نعاود، les adresses اللي نخدموا بهم en local الكل نجموا نطلعوهم على une seule adresse publique. العملية هذه تسمى NAT. Je vais nater NAT، ال NAT وال PAT، donc باش نجيوهم ونقراوهم. Donc هي la translation d'adresse. NAT هي la translation d'adresse. اش معناها la translation d'adresse؟ معناها اي adresse privée نخرجوا على adresse publique، اي adresse privée نخرجوا على adresse publique. و d'ailleurs احنا في l'ISET les adresses privées الكل يخرجوا على une seule adresse. تحب نوريكم؟ ما فهمتش معناها يخرجوا على une seule adresse. ها باش نوريكم، لحظة برك. Alors تو باش ندخل على l'ISET نتاعنا ونوريكم les adresses اللي عندنا privées الكل يخرجوا على une seule adresse. مسيو. يخرج على une seule adresse. Monsieur. الو. نسمع فيك. مسيو، يا اخي les adresses privées ماهمش routables sur internet؟ هما ماهمش routables sur internet، يعطيك الصح. عكس publique، على ذيك لازم نحطوهم على adresse publique مش يولوا routables sur internet. صحيح، تو باش نوريكم. معناها routable؟ هاو باش نوريكم، لحظة برك. Je sais اللي الكلام نتاعي مش قاعد مفهوم، donc مش نوريكم، لحظة برك، لحظة برك، باش نوريكم. Donc maintenant الناس الكل قاعدة تغزر على ال firewall نتاع l'ISET نتاعنا. تو انا دخلت على l'ISET نتاعنا، ريتا؟ اه. Est-ce que الناس الكل عندها visibilité؟ اي. الناس الكل تغزر؟ C'est bon؟ واضح؟ اي، c'est bon. C'est bon، طيب. Donc مش نجي لهنا هيك. Alors network interface، هذوما les interfaces نتاعي. تك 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 تك. Donc ok، نوريكم حاجة تفهموها. Routeur. Donc system, profile, monitor traffic. Ok, d'accord. طيب، شوف هنا، هذا les adresses نتاعكم الكل، كلكم. Donc انتم وقت لا تدخلوا في l'ISET كلكم تاخذوا واحدة من les adresses هذوما. Donc هذه classe شنو هذه؟ Classe C. وهذه classe شنو؟ Classe B. ما عادش classe هي، علاش؟ على خاطر /24. صحيح، يعطيك. وهذه قداه؟ /27 classe C. صحيح، معناها /27 هذه، معناها زدت حصرت شوية كيك ولا؟ باهي، نمشي. ريتو les adresses هذا من كل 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 الكلهم يخرجوا على interface، ال gateway نتاعهم شنو؟ 20 20 20 20. هذا روتور، واضح؟ هذا كلهم يخرجوا على الروتور هذا، على ال gateway هذا. الروتور هذا slash شنو حطيته؟ ايش معناها؟ معناها ينجم يهز قداش من adresse؟ زوز، واحدة زوز للروتور وزوز تاع ordinateur ولا معناها باش يهز zéro هذا بتاع ال réseau، un l'interface الاخرى نتاع ال routeur، deux l'interface هذه اللي مقابله ال réseau local الكل. OK، من بعد هذا الكل كيف فهمتني واللي بكل شو نقولوا؟ نقولوا هل les adresses هذا من الكل اللي كي يهزهم على شنو؟ على شنو يهزهم؟ على l'adresse publique. ال adresse publique. يعطيك الصحة. نقول ريت هذه 0.0.0.0/0 معناها toutes ces adresses، tous les réseaux نخرجهم على une seule adresse IP publique. العملية هذه تسمى NAT. معليش مش نعمل هكاك. لو كان ما نعملش هكا راه ريتم les réseaux هذا الكل كي تصور انت هذا الكل جاو publics، كلهم جاو publics. معناها c'est du gâchis ولا لا؟ نخسروا برشا ادريسات ولا لا؟ صحيح. صحيح ولا لا؟ وهي كان احنا établissement برك تعمل الحكاية هذه، فما بالك بالعالم اجمع. شنو هما الادريسات ثاني privées مش publiques؟ هانا الروتين على واحدة publique، والعالم الكل ينجم يعمل كيفي، ينجم يعمل un réseau privé ويروتاها على une adresse publique. العملية تسمى NAT. MAT ولا NAT؟ NAT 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 NAT. واضح. OK طيب. نرجع لل présentation نتاعي. Donc اللي قلناه لهنا هيك وانه les adresses IPv4 فيهم partie publique و partie privée. Privée. Donc ال partie privée نستعملوها لل réseau local وقت لا حاشي نخرج على الانترنت ناتي على une adresse routable sur internet، وهذه العملية نعملوها مع بعضنا، on va le faire ensemble. OK، و d'ailleurs انتوما في الدار في الويفي بكلكم تاخذوا des adresses privées، mais في ال réalité les adresses هذوكم الكل يتناتاو على une seule adresse، يخرجوا على une seule adresse IP publique. Voilà. وكي نرجعوا لل cours je vais détailler الحكاية هذه، نوريكم كيفاش يخرج ال paquet وكيفاش يتروت على adresse IP publique وكيفاش يرجع، لخاطر فما l'aller-retour. OK؟ هاي ما تدخليش. Donc, adresse d'un espace adresse partagée, donc ne sont pas globalement routables, destinées uniquement à un usage dans les réseaux fournisseurs d'accès Internet. Ok, donc en fait, فما aussi espace d'adresse أخر يستعملوه les FSI كيما Orange، كيما Ooredoo، كيما Topnet. Donc هذوما en fait les FSI عندهم bloc d'adresse خاص بهم، donc les fournisseurs d'accès Internet. Donc عندهم espace d'adressage خاصة بهم. طيب اش قاعد لنا توا؟ ال réseau نعرفوه، l'adresse de diffusion نعرفوها، l'adresse de bouclage. C'est quoi une adresse de bouclage؟ هي généralement en fait هي 127.0.0.1 اللي هي l'adresse نتاع ال PC نتاعك. وللناس اللي خدموا شوية على الويب، وقت لا تنستالي EasyPHP ولا تنستالي WAMP وتحب تدخل على ال page web نتاعك، شو تحط؟ يا تحط localhost يا تحط 127.0.0.1. شكون يعرفها الحكاية هذه؟ اي في PHP كتب serveur. ال adresse نتاعها هذيك local. هي localhost، هي شنو هي localhost؟ هي 127.0.0.1. اللي هي l'adresse locale. اللي هي adresse locale، نسميوها احنا في ال jargon تاعنا نسميوها adresse de bouclage. Bouclage معناها تدور على ال PC نتاعك. هذا معناها bouclage، elle va boucler sur votre PC، معناها ما تخرجش لبرا، تقعد تدور juste في ال PC نتاعك. ال link local هنا en fait، ال link local donc اللي هي adresse وقتاش تراوها هذه 169؟ وقت اللي انت مثلا تحب تاخذ adresse من ال serveur DHCP ويدور يدور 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 وما يلقاش un serveur DHCP، هو وحده وحده باش يعطيك une adresse. L'adresse هذيك باش تبدا ب 169 حاجه، هذه تتسمى ال link local، ولا احنا نسميها ال APIPA، APIPA، l'APIPA تسمى APIPA، OK. و l'adresse هذه ما تصلح لشيء في l'IPv4، ما تصلح لشيء في l'IPv6، تصلح لبرشا حوايج. ما نعرفش شكون راه منكم l'adresse هذه ساعات. OK، voilà، donc ال test هذه تنحات، donc قعد l'adresse expérimentale، donc قعدوا des adresses expérimentales. En fait, ce sont destinés pour l'expérimentation. Donc, généralement, ce sont des adresses باش يتستيو عليهم حكايات وكل حكايه، واحنا généralement on n'a pas la main sur ces adresses، donc ما نستعملوهمش les adresses هذوما expérimentales. طيب، التابلو هذا عرفتوه؟ هذا est-ce que فيه مشكل؟ هذا ما فيش مشكل، مريقل هذا؟ مريقل. مريقل. Donc نزيدكم ال D اللي هي ال multidiffusion، اللي هي ال classe D نتاع ال multidiffusion، قلنا نتاع les groupes. اللي كان نحب نعمل des groupes نستعمل les adresses اللي le premier octet نتاعهم يبدا 224 239. وال classe E اللي هي expérimentale واللي ما حشناش بها généralement. OK، donc A B C D E، واحنا généralement مش نقعدو في les trois classes الاولانيين. L'adresse sans classe. Oui، شكون عنده سؤال؟ انا مسيو. تفضل. Monsieur، l'adresse MAC تاع ال classe D شنو هي؟ L'adresse MAC نتاع ال classe. L'adresse masque. Masque هي /16 255 255 00 classe B. C'est bon؟ ال classe D هي بيدها ال classe B ال masque؟ لا، ال classe D مش تعمل لها un masque variable. ايش معناها masque variable؟ معناها انت selon le nombre de groupes مش تعطي قداش من host. ما عادش يخدم بال classe. فهمت ولا؟ واضح. معناها مش حط /26 /27. واضح. واضح. طيب، les adresses sans classe توا en fait. D'ailleurs احنا بدينا فيهم les adresses sans classe، اللي هو احنا ما ناخذوش حتى اعتبار لل classe A وال B وال C، و juste الخدمه الكل تصير على ال masque. Donc القفله تصير مع الماسك لو /25 /26 /27، وال classe ما عادش عندها حتى اعتبار في الحكايه هذه. وقتاش يولي عندها اعتبار؟ الا في تقسيم les sous-réseaux. حتى بعد ندخلوا في ال chapitre نتاع segmentation des sous-réseaux يولي عندها اعتبارك الوقت، نولي نردوا بالنا هو اصله classe شنو باش نعرف كيفاش نقسم. Mais اذا كان انت تحب تاخذ un seul réseau، uniquement un seul réseau، وتحصر طلع منه قداش من PC، donc كل الوقت ما عندنا حتى اعتبار لل classe. و les adresses sans classe يتسميو CIDR اللي هي classless inter domain routing، والا VLSM، VLSM donc بالفرنسي. Bon، les organisations، bon هذوما العباد هما les organismes اللي يعطيونا des adresses IP، l'AFRINIC. Donc généralement احنا l'AFRINIC تعطي l'Afrique. واضح؟ Donc l'organisation AFRINIC تعطي l'Afrique كل. Okay. Les FAI, donc les fournisseurs d'accès Internet. Bon, مش باش ندخلوا فيها الحكايه هذه. IPv6, donc on va les zapper, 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 zapper. Donc هذا الكل مش باش نحكيو فيه. بعد نرجعوا كي نقراو l'IPv6 نرجعوا العلاقه ما بين IPv6 و IPv4. كيفاش نجم نكومونيكي un réseau بال IPv4 مع un réseau بال IPv6. Okay. Pour l'instant, je n'ai pas besoin. Anycast. Donc, لقينا bon هذا في l'IPv6 شفنا فيه شفنا فيه شفنا فيه طبعا نرجعوا له نرجعوا له. تك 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 تك. Bon في برشا حوايج l'IPv6 ها، mais نحبكم تركزوا على l'IPv4 من بعد باش وقت اللي يجي ال passage l'IPv6 تلقاوه ساهل. Okay. Super, donc لهنا en fait باش يعطينا résumé. Donc document هذايا تنبعثه لكم soit par mail soit نحطو على ال plateforme تاع Cisco. Okay, donc je vais vous le donner, hein. Donc هذا ال cours. Okay, ال chapitre اللي من بعد هو la segmentation. Donc chapitre numéro 8 هو ال chapitre هذايا. Donc مش باش نبداو اليوم ال chapitre ال chapitre numéro 8 numéro 9 هو ال segmentation des réseaux. Donc مش باش نبداه توا. علاش؟ باش نعطيكم quelques exercices à faire على ال Packet Tracer. Okay, donc ال chapitre هو هذا اللي من بعده هو هذا. سامح عامل partage d'écran plutôt. C'est bon تو هكا؟ C'est bon. C'est bon. Donc ال chapitre اللي من بعده هو la segmentation des réseaux IP en sous-réseaux. Donc هذا احنا المره اللي فاتت رينا شويه منه كي قسمنا ال réseau en deux sous-réseaux ولا en quatre sous-réseaux. Okay, اي quatre sous-réseaux. Donc هذا المره الجايه باش نمشيو فيه بالباهي، mais en attendant نحبكم تدخلوا شويه على ال Packet Tracer et je vais vous donner des vidéos pour apprendre la config نتاع les équipements على ال Packet Tracer. Okay, donc pour l'instant باش نرجعوا لل plateforme هذه CCNA. Juste, je vais la partager. Hein. Donc, لحظة بركة, je vais la partager. Donc, Okay, est-ce que الناس الكل تراو في ال fenêtre هذه؟ الناس الكل تراو في ال fenêtre هذه. Okay؟ باهي، premièrement اللي وريته لكم الكل موجود في ال chapitre numéro 7 لهنا، هذه حاجة الأولى. ثاني حاجة donc تنحطه لكم donc على ال plateforme لهنا نتاع Cisco ونبعثه لكم par mail، هذه deuxièmement. Troisièmement كي تمشيو ال ressources pour participants لهنا ريتوها هذه؟ اش مش تلقاو ressources pour participants لحظة بركة. لا لا، vous lancez le cours, vous lancez le cours, vous lancez le cours d'ailleurs. مش تجي لهنا هيك لوطا، قاعدين تشوفوا لوطا لهنا index نتاع ال cours، ريتو ال index نتاع ال cours. باهي، تمشي لل index نتاع ال cours، في ال index نتاع ال cours تلقى index des travaux pratiques، ريتو هذه ولا؟ نمشي l'index بتاع les travaux pratiques. Voilà. Donc لهنا en fait فما des chapitres، من chapitre ل chapitre يوريك كيفاش تستعمل les configs نتاع على ال Packet Tracer. OK، donc احنا فينا chapitre؟ 7. 7، chapitre numéro 7. مثلا تك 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 connectivité. هيك نبداو بحاجة سهلة، vas-y. Voilà، المرة اللي فاتت خدمنا conception تاع réseau simple اللي توا هذه ولا انا مثلا في ال chapitre numéro 2، فهمت؟ conception تاع un réseau simple، تنزل عليه. OK، طيب، en principe باش تعطيك فيديو. ما عطاتناش فيديو، عطاتنا un document PDF، عطاتنا un document PDF. هيك نشوفوا les vidéos. هنا عطاتنا un document PDF. سامحني، index des vidéos. ريتو هنا مش يعطيهم لكم PDF. OK، هنا مش يعطيهم لكم فيديو. ريتو les vidéos لهنا ولا؟ اي، تمشي الفيديو هنا. مثلا المرة اللي فاتت شعملنا هيطلع في index de Packet Tracer. اي، تطلع بالطبيعة. اي، لهنا index des vidéos. نمشيو لل chapitre نتاعنا، نمشيو لحاجة سهلة. مثلا ناخذ في ال chapitre numéro 2. مثلا في ال chapitre numéro 2 هذه، vas-y، هذه voilà، يعطيك فيديو. Test the connections between all of the devices, as well as the IP address assignments. I'll use the ping command. To do this, I'll click on PCA, click on the command prompt, and I'll begin by pinging switch S1. I'll type in ping 192.168.1.2 and see if I can get a reply. All right, the first request timed out, but the last three requests, I received replies. If I reissue the command, you can see that I'm getting replies from switch S1. I'll also try to ping switch S2 at 192.168.1.3. And you can see I also get replies. So I verified that I can ping from PCA to switch S1, from PCA to switch S2, and now I'll attempt to ping PCB at 192.168.1.11. I got echo replies from PCB, indicating that I have end-to-end connectivity all the way from PCA to PCB. Ping the opposite way, the pings fail. That indicates that one of the two PCs has their Windows firewall activated. نشوفوا config. شوف config. مثلا modifier les configurations. هذه اللي عملناها المرة اللي فاتت. After you've begun some initial configurations on your switch, you'll want to know how to save your configuration. You can see that I'm using Packet Tracer and I have a command line interface to the switch. Notice the banner message and that I'm being prompted for a password. I'll put in the password Cisco, type enable password class to get to privileged exec mode. I'll type in configure terminal to get to global config mode, and I'll set the host name of the switch to S1. To save the configuration on the switch, I'll go back to privileged exec mode by typing exit and pressing enter. And then from privileged exec mode, I put in the command copy running-config startup-config. This command means copy the running configuration to the startup configuration file. The running configuration is the currently working configuration that's running in RAM memory. The startup configuration file is stored in NVRAM memory. The difference is that RAM is now saved. I can verify the location of my saved configuration file, #config. There's an easy, the default, and config mode. The latest configurations are running in RAM memory. Let's say I'm no les configs اللي عملتوها مع l'équipement نتاعكم switcher ولا routeur. OK هات نشوفوا حاجة أخرى une dernière chose. Message de bannière, oui, message de bannière. Voilà. Voilà. Donc هذه المرة اللي فاتت وقتها عملنا password Cisco, vous vous rappelez آخر مرة وقتها. فهمتوا عليها ولا؟ هذه ال config, هاي ال config de A jusqu'à Z. Donc, في الفيديو One of the first things you'll want to do when installing a device on your network, like a Cisco series switch, is secure access to the device so only an administrator will be able to configure it or change its settings. To do this, we'll need to set some initial configuration settings to secure access. I'll click on the desktop PC and click on the terminal emulation program, and you can see that I now have a console connection to the switch. For this video, I'll use the command line interface directly on the switch. As you can see, I'm logged into the switch in user exec mode without any authentication. This is a security risk. An even greater security risk is that I can type the enable command and get to privileged exec mode also without any type of authentication or password. From privileged exec mode, I can begin configuring the switch, so the first thing you'll want to do is secure access to privileged exec mode. To do this, I'll go to global configuration mode and put in the command enable secret and then the password. You'll want to use complex, strong passwords whenever possible. Since this is a test case scenario, I'll use the password class. The secret parameter assures me that the password class will be encrypted in the configuration file. An alternative form of this command is enable password class. This form of the command does not provide encryption for the password within the configuration file. So I'll backspace out of the command. Let's see if our enable secret password class has worked. I'll do a Control C to get to privileged exec mode and then exit the switch. Now I'll press enter. I'm in user exec mode. I'll type enable, and you can see I'm asked for the password. When I type the password in, you won't be able to see any characters as I type. I'll type in class and press enter, and you can see that I'm now in privileged exec mode. Let's take a look at our running configuration up to this point. We can do this by typing in the command show running-config to look at our running configuration. I'll press enter, and you can see up here at the top, there's our enable secret command here. The 5 means that it's an MD5 hash, and this is a one-way hash of our password class. So you can see how the enable secret command obfuscates the password within the configuration file. To see the rest of your configuration file, you press the spacebar conf t command. Now that I've secured the console port, I'll also want to secure virtual terminal access for remote logins. This will allow service password -encryption. This command will put a layer of security. This message will serve as a legal warning for unauthorized users, informing them that they are trespassing and legal action will be taken. I can now put in my security message. The message that I type will need to be between two delimiters. It's a good idea to use a delimiter that won't be a character within the message. For instance, I'll use quotation marks as delimiters for my message. In between the question marks, I'll put in the message, no unauthorized access allowed, violators will be prosecuted to the full extent of the law. This lets any would-be hackers know that they're trespassing on a secure device or secure network, and that this is a protected environment enforceable by law. And now I'm in user exec mode. I'll type in enable. I'm now request for a password just to get access. Voilà, donc là en fait, فهمتوا عندكم beaucoup de vidéos, ok? Donc تنجموا تبداو حتى بال les configs simples، معناها من ال configuration نتاع Telnet وال SSH و et cetera et cetera، ومن بعد تنجموا تبداو ال chapitre numéro 7 اللي هو نتاع SSH. مازلتوا معايا؟ اي مثلا في l'adresse، مثلا في l'adresse عندنا chapitre numéro 7 مثلا adresse réseau haute diffusion démonstration تاع adresse par classe par exemple، مثلا هناك حاجه ريناها له. Donc هذه كيفاش باش نعمل ال réseau نتاعي. Voilà, donc هنا en fait يعمل rappel نتاع classe، نتصور من بعد باش يعطينا une petite First of all, now what makes a address or class C? You also get to be a number between a لا لهنا مش juste مش يفسر لكم مبارك in binary. انا juste يفسر لكم مبارك. نحب نشوف في ال Packet Tracer شي نجم شي يعطينا حاجة أخرى. تيك تاك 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 تاك. هذوما من بعد في les segmentations تنجموا تتفرجوا عليهم من بعد، هذوما من بعد تنجموا تتفرجوا عليهم، تنجموا تعاونوني كيفاش يسيغمونتي كل من بعد. En fait, je sais pas est-ce que يعطي des démonstrations ولا بال Packet Tracer ما يعطيناش. Octets. In other words, if you're starting from a class Okay. Index video. ديما نلوجو حاجة فيها Packet Tracer pour pouvoir. Essai, démonstration. Tac, tac. C'est un processus. Non, مش مشكل حاسيلو je vous laisse le soin de regarder les vidéos, donc وشوفوا en fait avec Packet Tracer, donc باش تلقاو فما حاجات بال Packet Tracer، فما حوايج يفسر، فما حوايج juste معناها يفسر، وفما حوايج يعمل لك schéma بال Packet Tracer ويحط لك les équipements كل. Donc هذوما les travaux pratiques هذوما en PDF. Donc يقول لك يعطيك exercice يقول لك قدي بال Packet Tracer par exemple. تيك تيك. هذا schéma d'adressage par exemple كان هيك. Donc لهنا voilà, donc par exemple يعطيك حاجه كيما هيك ويقول لك conception et mise en œuvre d'un schéma d'adressage avec VLSM، ويعطيك en fait شنو هما les étapes اللي تعملهم de A jusqu'à Z. Okay، وبالطبيعه احنا ما خلطناش لهنا هكا، mais généralement c'est ça en fait، يعطيك schéma ويقول لك كمل لي les interfaces وركح لي ال config وكل. Okay باهي. Okay index Packet Tracer. يعني هنا في ال index Packet Tracer يظهر لي عندكم des choses à voir. Voilà، في ال index Packet Tracer. Voilà, donc mise en œuvre de connectivité de base, par exemple. IPv6 4. Par exemple, en principe, conception. لهنا en fait conception et mise en œuvre d'un système d'adressage VLSM. Donc هذا بال Packet Tracer، généralement تحلوا بال Packet Tracer. Donc يعطيك PKA كيما هكا، donc تونجستري وتحلو ال Packet Tracer نتاعك وتكمل تخدمو، يعطيك يقول لك اش لازمك تعمل وتكمل تخدمو en principe. Voilà. Profile فهمنا فيه. Voilà، يعطيك حاجة كيما هكا، okay، ويقول لك مثلا كمل عمر حاجة تعمل، يعطيك voilà يقول لك مثلا conception et mise en œuvre d'un système d'adressage، يعطيك l'interface G00 G01 شنو هي l'adresse نتاعها، شنو هي نتاعها، كمل تعمل مثلا. روحه. Donc هذا من كل كي donc يعطيك حوايج كيما هكا وتكمل تعمر donc ال schéma نتاعك. و donc ثم حوايج ريت لهنا ما نجموش ندخلوا. Par exemple لهنا par exemple تنجم تدخل لهنا، انا لهنا تنجم تدخل. Donc فما حوايج يبلوكيهم لك، فما حوايج يحلهم لك. Monsieur. Oui، نسمع فيك. Monsieur، ال partage كبيرة برشا، كبيرة بركة هاو. به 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 به، juste حبيت نقول لكم وانه كي تدخلوا لهنا نمشي شويه. يا مسيو، انا حتى بلاصه. كيفاه؟ معناتها من بكري مسكين انت بتتكلم، التصويره واقفه، ما شفناكش عمل. باهي، لا تراو في ال index هذه Packet Tracer ولا؟ اي. باهي، donc هذه ال index Packet Tracer. باهي، par exemple مش يجيك، نبداو بحاجه سهله، يقول لك مثلا mise en œuvre de la connectivité de base، ريتوها هذه ولا لا؟ Mise en œuvre de la connectivité de base, configuration d'adresse IP. Ok، يعني حاجة سهلة برك تنزل عليها. يعطيك en fait mise en œuvre de la connectivité، يعطيك شنو les instructions à faire. يقول لك نحبك PC هذا تكونكتي بال switch هذا، وال switch هذايا تكونكتي. قاعدين تشوفوا ولا؟ هاي. وال switch هذا connecté بال switch هذا، connecté بال PC هذا. Donc هو شو يطلب منك هنا؟ مثلا شو يطلب منك؟ ال PC 1 تحط له l'adresse هذه بالماسك هذا، ال PC 2 تحط له l'adresse هذه بالماسك هذا، وال S 1 وال S 2 تحط لهم des adresses، هاهم les adresses نتاع ال S 1 نتاع ال S 2. معناها حتى les PC، حتى les سويتشات تحط لهم des adresses. علاش؟ باش نجمو ندخلوا لهم ونكونفيغوريوهم à distance كيما نريناها المره اللي فاتت. هذوما les instructions à faire. يقول لك هذم كل des instructions à faire. OK، باهي، donc هذايا يعطيك اخر، يعطيك un fichier PKA. PKA معناها هذايا تنجم تحلو طول على ال Packet Tracer. باش نحلو طول على ال Packet Tracer، fichier هذايا نحلو طول على ال Packet Tracer. Voilà، باهي، هات. كيف ولا؟ مش ال Packet Tracer مش باين، كانت نتاع ال ال schéma هذه ريتها ولا؟ لا. مسيو، لا، مانيش. فاش قاعدين تشوفوا بالضبط؟ قولوا لي. في ال page الاولانيه مثل اللي دخلنا تاع ال Packet Tracer، mise en œuvre de la connectivité. لحظة برك، خل نبارتاجي. لحظة برك، لحظة برك، نبارتاجي لكم الكل. لحظة برك، نبارتاجي لكم كل شيء. Au revoir. هيك c'est bon، شوفوا ال Packet Tracer. اي. Voilà، donc en fait هو هذا كيفاش عملت انا؟ جيت لهنا هيك، جيت لهنا هيك، voilà، جيت لهنا هيك. Donc هذه les instructions à faire، وجيت تيليشارجيت هذا un fichier تسمى PKA. ال fichier هذا كي تيليشارجيه وتحلو يتحلك على ال Packet Tracer، يتحلك هيك على ال Packet Tracer لهنا. هذه هي ال schéma. Donc شنو هي les instructions à suivre maintenant؟ هاو les instructions. Donc شو يقول لك هنا؟ يقول لك مثلا نحب ال PC 1 تحط لي l'adresse هذه. باش نعمل ال PC 1، نجي ال PC 1. نعمل stop، نعمل هيك. OK، donc طالبني هو طالبني 192 168.1.1 مع الماسك هذيك 192 168.1.1. الماسك هذا ال PC الأول. الثاني نرجع les options 192 168.1.2 مع الماسك هذا. OK، وقعد ال S 1 وال S 2. ال S 1 وال S 2، donc باش ندخل ال S 1 وال S 2. OK، donc المرة اللي فاتت عملناه، تلقاو في فيديو كي معناها في ال Packet Tracer، تلقاو في des vidéos يوريكم كيفاش تكونفيغوريو par exemple ال S 1 وال S 2. باش نعملها لكم pour le S 1. باهي، قاعدين تشوفوا في ال share نتاعي قاعد هكا مريقل؟ اي مسيو. مريقلة، قاعدين تشوفوا واش. Donc conf t، donc باش نعمل interface VLAN 1. OK، باش نحط له l'adresse IP address 192 168.1 point ال S 1 قداش؟ 253، والماسك واضح؟ ريتا هذه ولا؟ قاعدين تشوفوا ولا؟ اي مسيو. باهي، وقلنا ال interface هذه هي مسكرة، شنو نعملوا لها تو؟ مسيو نحلوها بعد ندخل في وسط. لا لا، مسكرة هي déjà مسكرة، نعملوا لها no shutdown، no shutdown، صح ولا؟ اللي هي ال up. اللي هي ال up. اللي هي ال up. نعملوا لها ال up. OK، وكيف نجيو تو نعملو show running config، يعني هيك ال VLAN 1، ها هي l'adresse هي هذه اللي عطاها لي، صحيح ولا؟ واضح ولا؟ اي مسيو. OK، وفي الاخر قلنا ديما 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 بعد ما نكملو config نعملو copy running config starting config. Donc لهنا يكونفيغورك، يسوفغاردي لك ال configuration نتاعك، واضح؟ بالطبيعة نعملوها للثانية، ومن بعد شو يقول لك هو؟ من بعد يعطيك مثلا اعمل ping ما بين، اعمل مثلا mot de passe. Donc voilà, configurer PC1, PC2, اعمل IP config في PC1, tester la connectivité ping, voilà, ping, etc. etc. يعطيك des instructions à faire, tout simplement. Voilà. Donc ce sont des exercices. Donc نبداو بحوايج simples. إذا كان فما حاجة ما فهمتوهاش بالطبيعة ترجعوا لي بالنظر، تقولوا لي رانا ما فهمناهاش. سي فما فيديو نتاع configuration. لا لا، هي غادي الكل في ال plateforme، كل شيء موجود. ريت لهنا تاع Cisco. كل شيء كل شيء كل شيء موجود، كل شيء موجود على Cisco، كل شيء. ريت لهنا ثابت معايا مليح. Donc في لهنا على Cisco، لهنا ريتو l'index Packet Tracer، ريتو لهنا كل les vidéos الكل يوريوك les configurations، كلهم يوريوك des configurations كيفاش تعمل، واضح؟ Donc Packet Tracer كيفاش تحل Packet Tracer، كيفاش تحط l'adresse IP، كيفاش تعمل كذا، كيفاش وداير هذا les vidéos هذم زاده يوريوك les configurations. Donc حتى les vidéos هذوما يوريوك des configurations كيفاش مثلا تعمل Telnet، كيفاش تعمل SSH، فهمت؟ Connexion de bout en bout par exemple, je sais pas، مثلا test de connectivité de bout en bout، ما نتفرج عليها بكري كي. فما زاد en fait كيفاش تكونفيغوري Telnet و SSH. واضحة؟ Donc انا هيك نعش Telnet نلقاش يعني موجودة على كل حال، موجودة، مانيش عارف وين بالضبط، mais il faut chercher. Navigation. Bon. D'exploit. Voilà, donc connectivité de base, Wi-Fi. Voilà, مثلا connexion d'un réseau, d'un routeur à un réseau local. ريت لهنا هكا، donc لهنا en fait يوريك كيفاش تعمل mot de passe لل réseau لل routeur وكيفاش تكونكتي عليه بال Telnet و et cetera et cetera et cetera. Ok. Donc, donc je vous laisse le soin de voir un petit peu ça. Ok. بالطبيعة عملوا كل حاجة اللي تفهموها مش باهي. Ok. Donc une dernière chose حاب نوريها لكم avant de quitter. Donc déjà نص نهار ودرج. فما des questionnaires لهنا. Ok. فما des questionnaires. لحظة بركة. Voilà. باهي. قريتوا ال quiz هذا ولا قاعدين تشوفوه؟ اي monsieur. ال quiz d'entraînement IPv4. Ok. Donc je vous invite الكل تجاوبوا على ال quiz هذا. Quiz entraînement IPv4. خلينا نشوف ال niveau نتاعكم في ال IPv4 شنو هو. Avec quiz, donc je l'ai fait. Donc c'est un quiz d'entraînement, hein. وكل واحد entraînement et entraînement. وعطيتكم 5 tentatives، عطيتكم 5 tentatives. Donc كل واحد مش يجاوب يجيني compte rendu، ok؟ Donc كل واحد يجاوب على ال quiz هذايا، donc يجيني انا compte rendu. بالوقت ولا بلاش؟ كيفاه؟ وقت ولا بلاش؟ والله حطيت له وقت ذولي 60 دقيقة حاجة كين كيك. انت ما من الاخر كل حطيت له 5 tentatives limite من غير وقت، aucune limite de temps. Mais par contre ردوا بالكم تحل البارح وتسكر le 27 نوفمبر، le 27 ان شاء الله مسيو نهار 26 نوفمبر 27. لا تعرفش حبيت نحط، ما حبيت نحط 27 على طول، حبيت نحط le 6 نوفمبر طلعت 27 تو نبدلها. Ok معناها في لا لا فيتكم جمعه، خلي تهنى نهار 27 ل 11 58 دقيقه يكون عندك. لا يتفرج مليح، لا يتفرج نوريك حاجه. يا بشيخ انا بعثه لك. هاي سيدي سيد عندك. مش خليها ما تبدلها. 27 وين 27؟ يا باش نكتبوا بالثقه يا مسيو نحن. Le 7 خليها le 7 le 7 terminé le 7. عندكم جمعه بالضبط. باهي Voilà. باهي مش انت تتحكم في الوقت، تتحكم حط لنا النهار في بلاصه 24 ساعه 28 ساعه بالله. 28. Donc voilà un quiz d'entraînement. Donc الناس الكل كي donc يحاولوا يديروا باش يجيني compte rendu. باهي كون عندكم. عنده سؤال تو؟ احنا on a terminé avec la plateforme Cisco. توا اللي عندي الكل قلته pour l'instant, OK. من الاول باش تلقاو quelques difficultés بالطبيعه باش تعملوا الحكايات هذه، بشويه بشويه vous allez y arriver, OK. باهي، شكون عنده سؤال؟ اللي ما عندوش compte على ال plateforme هذه وعنده مشكل d'accès يبعث لي en privé. واضح؟ ما تنساوش les vidéos، نبعث لكم par mail ال cours هذا اللي كنا نقراو فيه, OK. فماش حاجه اخرى؟ مسيو حسام ما نجمش يدخل لل cours. عليه؟ مسيو هو ما نجمش يحكي معنا، بعث message بكري في لل Meet. هو موجود في الواحد، يعني يا ريتو دخل, non؟ حسام هو موجود، هاني نغزر له حسام. ما نجمش يدخل على ال plateforme Cisco. باهي باهي باهي، هاتوا نشوفوا الامور. باهي باهي، ما نجمش يدخل على ال plateforme Cisco. باهي، هاتوا نشوفوا الامور. باهي، هذا في ال Cisco, OK. Donc هذا في ال Cisco، donc عندكم جمعه كامله ال CCNA 1. كيفاه؟ الجمعه الجايه ان شاء الله نعملوا ال chapitre numéro 9، ال segmentation تاع les réseaux, OK. ونشوفوا ال quiz نتاعكم وين وصل، وبعد نشوفوا كيفاش نجموا نعملوا des exercices pratiques مع بعضنا, OK. هذايا في tout ce qui est CCNA. باهي، توا في l'atelier système، juste حاجه الاخرى، l'atelier système، نحبكم الناس الكل، ال TP اللي عطيته لكم وتنعاود نبعثه لكم en numérique، نحب الكل تخدم de A jusqu'à Z باش نبدا يعني في الخدمه نتاعي اللي مطالب بها في l'administration. نحب تخدم de A jusqu'à Z، وتو نبعث لكم numérique ال TP نتاع l'atelier système. معناها من هنا الخميس الجاي وقت اللي باش ندخلوا نقراو atelier système، نحبكم كلكم خادمينه وكلكم تقولوا لي شنو هي الحكايه، شنو هي ال commande ات اللي ما فهمتوهاش، وشنو هي الحوايج اللي مشات لكم، وشنو هي الحوايج اللي ما مشات لكمش. واضح؟ باهي مسيو، تعمل زي بعثونا على الايميل. انا بعث لكم على الايميل. ابلغ الواحد عطيتهولنا. ما انا ما عطاهوليش. انا بعثوا. ما عندي. انا بعثوا على الايميل، عندي copie numérique، انا بعث لكم على الايميل. باش المره الجايه باش نعملوا المره الجايه en fait نعملوا la partie الاولانيه، شنو هي المشاكل اللي تعرضتوا لها في les commandes، و la partie الثانيه باش نعطيكم accès على les serveurs نتاعنا في l'ISET. Donc تفتحوا les comptes اللي صنعناهم المره اللي فاتت. والله مش نسيت mot de passe. مش نضربك تو، مش نجي نفتحك. Donc دريدي هو اللقب نتاعك. ليه ماني عملته؟ مش بدلته. مش باهي، message نبدلولك، ما يقلقش، رد نرجع نبدلولك. اي donc ال partie الاولى تقولوا لي، donc تعطيوني compte rendu على اللي عملتوه الكل كيف ال TP، وال partie الثانيه الناس الكل باش نعطيكم accès على les salles serveur نتاعنا, OK، وباش تخدموا كلكم على نفس ال serveur من دياركم, OK. ان شاء الله monsieur. OK، ان شاء الله. مريت. Voilà, donc j'ai terminé. الفيديو هذا نهبطه لكم على اليوتيوب ونبعثه لكم في ال lien، فهمنا؟ باهي monsieur. OK, d'accord. Donc voilà, donc ما بقى لي كان نقول لكم bonne journée et voilà, travaillez bien.